Að vera kennari skiptir gríðlega miklu máli. Það hefur mikið samfélagslegt gildi, hlutverk okkar er stórt. Ég fór í kennaranám af því að mér finnst það spennandi og heillandi starf og mér þykir sérstaklega gaman að fá að vinna með fólki, vera í samskiptum við fólki og takast á við fjölbreytt verkefni og ný hverjum degi. Upplifun mín af vettvangsnámi er auðvitað bara fyrst og fremst mjög skemmtileg. Það er gaman að fá að prófa það sem maður lærir hér í skólanum út á vettvangi, brenna sig á því og læra líka eitthvað nýtt. Kennaranámið er fjölbreytt, skemmtilegt og lifandi og kennarastarfið er krefjandi, en fyrst og fremst ótrúlega skemmtilegt. Komdu að kenna!